Makanya saya sampaikan, kalau mau ingin sukses dalam hidup, terjaga karirnya, satu kuncinya, cintai istrimu dengan sepenuh hati. Jangan coba menyeleweng. Itu aja, Pak. Saya sampaikan. Tapi engka to tu makkunrai mappakereng-kereng. Iya. Mate ga pakkutanana. Iya. Depa natudang lakkaina nasakki pole. Magi nappangka dele potong moco mo ega pakkutanana. Magi na mega aroane nalebbirengngi okko warkop e na iya ko bolana. Nasaba iya ko ki warkop e langsung itanai, "Pesan apa, Pak?" Iya ko ki bolana, "Keo pole, magi nappangka, liru si wajo, keo ko lettu." Itu gaga koe. Servis suamita baik-baik. Makkeda to matoatta riolo, iya tu aroanewe tellu, A, I, U. Iya ko tulle passukkui, salama rumah tanggata. A, anrena, I, inungenna, U, ulunna. Jangan berhubungan narekko maliwasengngi, magai, bodo anak-anak. Iya ko massola daki makuttui. Tapi engka bahaya. Narekko cakkaruddui makkunraie na to berhubungan, metta tu nappa mabbicara nana. Sampai 7 tahun itu belum bisa bicara. Iya. Ya nangka nana 5 tahun ni na toli makkedani amma appa lanro cakkaruddu iya tu. Kemudian saya ingin sampaikan begini, Pak. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dulu itu saya takut betul mati. Mitau ka biasa mate. Ya ko malasa masela-selang. Tapi setelah saya membaca sejarah bagaimana Rasulullah memohon kepada Allah, justru saya mengatakan, "Insya Allah saya tidak takut mati." Bukan berarti saya tidak banyak dosa. Saya banyak dosa. Tapi karena saya yakin bahwa ada syafaat Rasulullah. Aga naseng Nabitta, "Eh Puang, paponcoki umuru'na ummakku, aja na malampe, supaya kongka kesalahanna de nametta musessa." Itu pesan Rasulullah. Jaji iyaro umma'na Nabitta antara 6 pulona, de nadapi 1000 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung. Bayangka kongka paboto pa 900 taung tuo, paling kurang 800 taung boto. Tapi ko umma'na Nabitta 6 pulona de nasiaga. Walaupun dia berdosa tidak banyak. Nappa makkeda Nabitta, "Iya ko makkibuai deceng, 10 toki, tapi iya ko dosa ciddina." Dan itu betul, Pak. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Itu pammasena Puang Allah Ta'ala ko umma'na Nabitta. Makanya ko engka ustaz cede-cede, tama ranaka, cede-cede, tama ranaka, iya ko ya tidak. Jalur masuk surga itu sudah dibuka oleh Rasulullah. Bahkan man bana masjidan fi dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Nabitta makkeda, nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Allah, ibangungangi istana ki laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kiasa bangun masigi, Pak, tania makkibua siddi masigi. Yang penting massumbangi okko masigi e, itu sudah membangun masjid. Iya, jadi mesti engka sumbangatta, Pak. Namo de tassempajang engka to bolata ko suruga. Pak, makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, laibangungang istana ko suruga. Makanya, ya ko de nengka tassempajang, tassumbang, tette engka bolata ko suruga, demi tatama. Iya. Iya, ko meki tama assempajang ya, Pak, goncinna suruga. As-salatu miftahul jannah. Iya passidakkae bola ko suruga, iya sempajangnge goncinna. Jadi assempajangi tassidakka, ko meloki tama nengka onrotta. Kapang tu tau rajin massempajang de nengka nassumbang, iyanatu tau masessa matu. Dega onronna. Makanya kemudian upasangi assidakka memanni ri wettu kasi-asitta, aja tatajeng aleta sogi. Iya ko macipi die makanja ladde to massidakka. Magai, de tulle kalai passidakkata ko kasi-asiki iya matu ko sogiki. De natulle. Karena agama itu menghitung persen, Pak. Ya ko engka dita 10 sebbu, tau kasi-asi engka dina 10 sebbu, nassumbangengngi 5 sebbu. Siaga persen dina nassumbangeng? 50 persen. Ya ko tau sogi nengka dina 100 juta, naisuro massumbangengngi 50 persen, na 50 patu juta, na berenna pappada iyaro na 5 sebbu ewe. Nawa-nawaini gare. Iya. Agama itu menghitung nilai, menghitung persennya, Pak. Makanya orang miskin persennya tetap sama. Makanya ko engka tau punna di 1 miliar, sekkana tetap 2,5. 100 miliar tetap 2,5. Tidak berubah persennya. Makanya ko kasiasiki, engka dita 10.000, tasumbangi 5.000, 50% waramparatta tabbereng. Iya ko tau sogi nangka dina 1 miliar, naisuro mabbereng 50%, 500 pa juta nasumbangan nappa pada. De nulle kale. Makanya idi tau sogi aja tamario ladde makkeda mega sumbangakku, de tulle kale sumbanganna tau kasiasi. Itu hebatnya Pak agama, menghargai betul. Jadi aja takkeda iya to aku iya sogi, ai aja na tama teppa. Tenangka tau makkeda iya to aku iya sogi mabessaka aja bawanna. Makkeda Nabitta, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi de nasukkuruki cedde maladde pa ko maegai. Iya ko kasiasi na masekke makeddi ko sogi. Aja na tama teppa. Iya, makanya dermawan lah. Abessaki massidekka. Massidekka nasaba magai, iya mitu toli narampe tau. Makanya ko meki tutu ijata, abessaki massidekka. Abessaki. Ya ko engka parema 45 taung, nappa mabbage-bage passidekka 10 mosso na massidekka tellungesso mo, tappa makkeda te tau kanja, padahal 10 tau mancaji paremang. Iya. Menutupi keburukan dengan sedekah. Iya. Pegaiwi passidekkata. Karena itu juga yang menyebabkan kita bisa masuk surga. Jasa itu yang menyebabkan orang masuk surga. Kemudian, saya wasiatkan, magi tau matotta riolo, Pak Bu. Seperti ini kita lakukan maulid. Iya tu tau Penrange, tau Sidrap e hampir sama. Setiap tahun biasa mengadakan maulid jolo ko bolana. Kayak maulid rumah. Pura pio koro nappa lokko masigi e. Kenapa? Saya baca di dalam salah satu kitab, siapa yang membaca Maulidul Barzanji di rumahnya sekali saja dalam 1 tahun, iya tu sitaung e de nanre api bolana iya tu tau. Itu barakkana. Iyanatu ampai upasangi, apapun yang kita lakukan, iya ko weddingi abbarasanjiki. Magai, engka haddese'na Nabitta, tidak sempurna iman seorang hamba kecuali dia mencintai Rasulullah, lebih mencintai Rasulullah daripada segalanya. Jadi, depa tu nayaseng makanja sukku teppa'na tauwe, narekko de nayase pappojinna lokko Nabitta daripada apa yang dia miliki. Iyanatu ampai tomatoatta riolo melli oto baru, de napakei otona ko de nabbarasanji. Karena takut kalau mobilnya dia lebih cinta daripada Rasulullah. Cuma caranya dia cinta menyuruh Pak Imam baca barasanji. Nah, makkiro. Mellette bola baru, mabbarasanji. Tapi sekarang orang anggap bid'ah, masuk neraka. Ini yang jadi masalah. Orang tua kita dulu itu meletakkan dasar itu luar biasa. Tapi karena anak belakangan mudah mengambil kesimpulan, itu yang jadi masalah. Termasuk mammaulu makkokkoe mega pasalai, Pak. Tapi mammulani teddeng. Iyaro biasa mappahara, maccutoni wita mammaulu sesa. Iya, jadi makanya upasangi, setiap kegiatan-kegiatan keagamaan, terutama untuk mendatangkan, menumbuhkan cinta lokko Nabitta, jangan tinggalkan. Iyaro gagae, Pak, meloki manre salawaki. Itu menumbuhkan cinta. Tamaki bolata, bere sellengi, assalawaki. Cuma itu ko tau tama bola dua tu paddoangenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Supaya malaikat rahmat itu tidak meninggalkan rumah. Iya. Jadi, ko poleki jokka aja na to langsung tama bolae. Leppangi jolo tu dacci nampa, nappa matteru tama. Karena ada jin yang mengikuti kita, itu supaya dia tidak ikut masuk ke dalam rumah. Makko mati itu ko to makkibua bola, makkeda to ponto riolo, aja mupasilempui babatta mai sibawa pintunna bolamu. Apa iya tu jingnge ko engkai tama, matteru tama bolae. Walaupun jin itu kan tidak terhalangi. Kenroi, iya tu lasae, Pak, degaga lette. Tidak ada penyakit menular. Yang ada itu jin yang memindahkan. Iyanatu nakkeda magampang malasa tauwe ko engka bola sillempu palla'na, sillempu babanna sibawa battamana. Magai nasaba jingnge magampang patama lasa. Apa tidak ada penyakit menular itu dalam hadis. Makkedaki, mengkatta makkokkoe lasa lette, Pak Ustaz e? Tania lasa lette, jimmi palettei. Kalau penyakit yang mau pindah itu tidak bisa. Kalau jin yang memindahkan itu betul. Makanya penyakit menular itu dipindahkan oleh jin. Apa makkeda namo sahabat biasa mapprotes to, makkeda Nabitta, degaga lasa lette naseng mape ko to pole sideppe tau malasa na malasa tokki. Berarti engka lette, makkedai Nabitta, iyaro tau bunga nakennae lasa, niga paletteki. De nagaga sahabat mette. Coba. Jadi ko makkedako penyakit menular, niga paletteki tau bunga nakenna lasa. Degaga paletteki, mape makkeda menular. Dari sinilah, makanya menularnya itu bukan penyakit yang pindah, tapi jin yang memindahkan. Makanya doa tolak penyakit termasuk doa tolak jin. Itu ampai ko to memanre, mabbismillah ki. Mabbismillah ki. Meloki minum, mabbismillah ki. Meki matinro to majjenne. Meloki berhubungan to majjenne to. Mega apa tu tau nambah bamil lo. Monro tona anakna cai podang ada. Tapi ya ko meki makanja wijatta, cinta agama, mappesantreng, de tasuro makkapala nakapala, imonrinna loro takkibuai. Itu pesan guru kami. Mage, Pak? Aja na makkokkoe. Sesudah sholat duhur. Makanya ada hadis Nabi, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang disebut? Karena di situ adalah tempat yang istimewa, Pak. Ya, kongka anak terjaji dari hubungan sesudah sholat duhur sampai sebelum asar, insya Allah itu akan cinta agama. Dena tasuro tama pesantren, alena metto memang pesikola agama. Kemudian yang kedua, sebelum dan sesudah sholat subuh. Sabbara tosi tu nanakku tu. Nggih. Itu anunya. Jangan berhubungan narekko maliwasengngi, magai, bodoh anak-anak. Iya ko massoladaki makuttui. Tapi engka bahaya. Narekko cakkaruddui makkunrai na to berhubungan, metta tu nappa mabbicara nana. Sampai 7 tahun itu belum bisa bicara. Iya. Ya nangka nana 5 tahun ni na toli makkedani amma appa lanro cakkaruddu iya tu. Poda memang ni. De to gaga koe. Iya. Tapi ada di kitabnya Imamul Ghazali. Saya tidak, ini bukan dari saya, hanya menyampaikan pendapat Imamul Ghazali. Magi tomatoatta riolo orang Bugis menjelang Ramadan anaknya dinikahkan. Siminggu melona tama Ramalan napabbotting anakna. Tellungesso melona Ramalan napabbotting anakna. Atau setengah bulan sebelum masuk Ramadan napabbotting anakna. Mega tau makkeda me pake maddamala, tidak. Ulama kita punya tinjauan. Imamul Ghazali mengatakan, siapa yang berhubungan sesudah berbuka puasa sebelum makan apa-apa hanya minum air putih. Sesudah berbuka puasa di bulan Ramadan. Ya ko puraki buka, dena to manre, hanya minum air putih. Kemudian berhubungan, natakko monro dara ya tu makkunraie, itu anaknya bisa menjadi seorang ulama. Itu pesan beliau. Magai, Pu Ima sabaraki, de napake imangnge, Pak melo mancaji imang ko mangaribi. Aja. Aja. Iya. Ini bukan dari saya, itu pendapat Imamul Ghazali, Hujjatul Islam, salah seorang ulama ahli fikih dan ahli tasawuf. Beliau itu mewasiatkan. Saya pernah tanya, biasa waktu tenang ko gurutta, magi na mabbarakka ladde okkoro? Aga jawabanna gurutta? Ramadan itu jin sudah diikat, para setan itu sudah dirantai. Yang kedua, kau belum pernah melakukan dosa setelah melakukan ibadah yang dirindukan oleh Allah. Kemudian yang ketiga, tempat orang mustajabah ketika dia berpuasa di saat dia bermakan sahur dan saat dia berbuka. Kemudian yang keempat, waktu yang paling mustajabah adalah waktu saat antara menjelang atau sesudah berbuka puasa. Onronna to barakka e nasa gurutta pun. Makanya saya wasiatkan, ini penting, tapi jangan idi kama imangnge manrasaki. Nasalaiki tu sempajang mangaribi. Hanya saya katakan ini pendapat Imamul Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ini saya sampaikan supaya ini menjadi ilmu bahwa orang tua kita dulu menikahkan anaknya menjelang Ramadan itu bukan sembarang, tapi mereka punya dasar. Yang kedua, magi na passiara kubur iko pura botting. Assoewe tudang botting, pasti besok pagi langsung ziarah kubur. Makkuagaro negara lainnya tidak ada. Orang Bugis, kenapa dia lakukan itu? Tania kiburu sembarang ilau. Lauki siarai kiburu walli. Kiburu'na gurutta Kiai Haji Muhammad Tahir Mallapio. Kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Kiburu'na gurutta Saada. Kiburu'na Gurutta Kiai Malik Belawa. Datangi kuburan para wali. Tabacangi Fatihah, nappaki millau barakka. Aga ipau? Eh Puang, talengnga barakka, anak-anak dan keturunanku kala talengngi barakka. Pada barakka engkae talengngi tau panritaewe. Setelah itu kembali berhubungan. Ya kui tarimai doatta, wedding mancaji tau panrita wija-wijatta. Iyanatu ampai isuro massiara kuburu. Ini megapo tau pura botting, nenena mi iyaro de namanessa lao nasiarai. Naseng nenemu iya paboto biasa atau bettala da iya, anu iya, aja bawang. Iya. Ini, tapi mega to salah paham. Ko laiki siarai kuburuna nenena de napaja nagorai. Naso Indo Upa, engkana appomu pura pabbaine he, tanre memang ni aja mulai aja mokke, iyana jadi masalah. De toga ko penra makoro. Ha? Kemudian kita itu dalam Islam utamanya orang Bugis sangat sarat dengan simbol. Istilahnya tafaul. Makanya kita membawa seperti ini, ini hanya pesan. Ke batang mutti, Pak. Pasang iyaro. Tale sipa'na iyaro. Malempu. De tu gaga batang mutti majjekko. Iya. Ina tu nakkeda tau, "Tetto batakko nasaba lempu mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng musanre ri indo ambo tamappasileangeng." Alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu pesan. Iyatu batang muttie semakin dikupas, semakin bersih. Pada ilala sibai saliweng. Pesannya apa? Pappada-padai bicarammu sibawa pangkaukemmu. Aja naleangi umpo, leangi umpo gau. Pak mega tu toko kiolona makkeda iye, sisenna deki gaga makkeda biye. Ah, ini jadi masalah. Maka kanja jancinna nalari tedda. Majjanci tedda, aga senna, majjanci tedda lari peca. Kemudian, kenapa kita gantung telur? Karena telur itu adalah simbol manusia. Degaga tello tu makanja libunna. Manusia pun tidak ada yang sempurna. Meki makkeda ustaz, namu ustaz si mega to kesalahanna. Banyak. Makanya jarang ustaz pacoi benena tu loko maccara mabotting ya, Pak, madari nacairi benena ustaz. Iya. Tidak ada orang sempurna. Kenapa? Pasti ada. Rumah tangga juga pasti begitu, Pak. Namo maga hebatna te ahli profesor apa tetap ada saja masalahnya. Makanya yang harus ditata adalah hati, mudah memaafkan. Iya. Ya ko ciaki mappangewa magampang, ya ko mannenna ilakkaita makkobani di makkunrai. Ya ko mannenna i makkunrai makkobani di aroane dena tappangewang. Apalagi ko mannenna ina to matinro, oi makanja ladda. Insyaallah. Tapi ya ko baineta mannenna raka lalo, Pak, madari tu lasa 5 taung na narampe maneng. Iya, iya. Iya. Iya, apalagi ko engka wati cappa'na, wo, pannanna katonget. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, Iwati, oh, pacecere maneng. Deto gaga. Iya nangka makkunrai nangka wati asenna cappa'na iya dilakkai nasabbarani nannaki gangka mate. Iya. Wanita tapi pasangi. Kalau ada wanita di sini ada wati, angkat pemimpin. Ketua majelis taklim takkai. Maga, itu hebat. Ya kongka nurusu pasti selesai. Itu hebatnya. Nah, iya. Apa newa roanewe kui wati. Apa namo setangnge mitotokki wati. Deto gaga. Iya, jangan ganti nama itu. Saya pernah diajari oleh ulama tasawuf. Nama itu, Nak, nama pilihan, jangan sembarang menggunakan. Kecuali orang itu bersaudari hanya perempuan semua, tidak laki-laki, bisa kau pilih. Supaya ada yang menjadi pembimbing untuk saudara-saudarinya. Kenapa? Karena wati itu pasti wataknya agak keras. Iya. Keras itu. Dena keras maka nama janya mana tidak. Tapi keras itu karena tegas. Makanya orang yang ada wati itu pasti hebat mengurus sesuatu. Itu digarek Megawati. Nah, itu. Ada PDI di sini. Itu. Megawati. Iya. Itu hebat. Tapi saya sampaikan bahwa dalam kehidupan, Pak, ada orang yang diberikan jalur untuk berusaha, ada yang diberikan jalur untuk berdoa. Dalam rumah tangga itu suami simbol bekerja, sedangkan istri simbol berdoa. Jadi makkunrai aja tatokko pole sujud paccappuretta ko sempajangnge ko de tillau doangengngi keluargata dan suami. Mulai dari masalah yang kita hadapi sampai rezeki. Magai, wanita lebih cepat diijabah doanya dibanding laki-laki. Itu kuncinya. Jadi aroanewe ko meloki mabbarakka waramparatta, mabbarakka jama-jamatta, cintailah istri sepenuh hati. Itu kuncinya, Pak. Iya. Itu wasiat saya. Betul, Pak. Makanya termasuk dewan yang terhormat yang hadir, ada kakanda dan juga saya pribadi, bahwa itu konsensus kita. Siapa yang paling tinggi kasih sayang dan cintanya kepada istrinya, pasti hidupnya berkah. Itu aja kuncinya. Nappa ko meki mitai, iya ko engka waramparatta, engka duita, engka gajitta, tapi tammanengi beneta, aja tasubbui. Kasih lihat, kemudian minta sebagian. Tapodangi makkeda tabe di, misalnya engka diku 3 juta, tabe talenga 1 juta meka pake, iyanatu 2 juta tala. Magai, iya ko talai 1 juta na pura mona katenni makkunraie, mabbarakka iyatu. Dan insya Allah manessa tonrui lo balancai. Tapi iya ko engka di tasubbu, 2 mi juta tappitang, de tisseng itu matu makkedaga telli nacappu iyatu. Nasaba daicabu berkahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pelajaran, Pak. Makanya itu makkunraie, tangannya itu mendatangkan keberkahan. Makanya saya wasiatkan, cintailah istri sepenuh hati, Pak. Tidak ada pemimpin, termasuk anggota dewan, Pak, terpilih dua periode, tiga periode, ada yang hebat, saya tidak kagum. Itu mungkin karena doa istrinya. Itu. Nggak usah kita jauh, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal dengan tangan besinya? Tapi kenapa dia bisa jatuh? Itu karena Ibu Tien wafat. Wanita hebat yang mendampingi sudah tidak ada. Habibie orang hebat. Berapa lama dia membawa istrinya sampai ke Jerman. Tapi ketika Ibu Ainun wafat, selesai dia. Coba kita lihat sekarang SBY. Di sini ada dari Demokrat. Ketika Ibu Ani wafat, begitu hebat beliau. Tapi kapan dia susah mengambil kebijakan? Di saat Ibu Ani tidak ada di sisinya. Wanita itu sangat hebat, Pak. Karena dia adalah penopang dan tiang dalam rumah tangga. Jangan katakan tidak ada dia kerja, justru doanya yang menembus pintu langit. Dan sebaliknya, kita bisa putar balik. Kalau ada orang mencoba menyeleweng atau selingkuh atau membuat istrinya sengsara, kita nigare. Nggak usah terlalu jauh. Pimpinan pondok pesantren banyak sekarang terjadi, Pak. Ada di Jawa, pimpinan pondok pesantren. Hafal Quran 30 juz. Ribuan hadis dia hafal. Setiap hari dia sholat berjamaah. Tapi ketika dia melakukan pelecehan, akan dihinakan sehina-hinanya. Itu pelajaran. Yang hafal Quran saja 30 juz bisa dihinakan sehina itu, apalagi yang tidak hafal apa-apa. Itu kuncinya. Makanya saya sampaikan, kalau mau ingin sukses dalam hidup, terjaga karirnya, satu kuncinya, cintai istrimu dengan sepenuh hati. Jangan coba menyeleweng. Itu aja, Pak. Saya sampaikan. Tapi engka to tu makkunrai mappakereng-kereng. Iya. Mate ga pakkutanana. Iya. Depa natuda lakkaina nasakki pole. Mau nappa ka dele potong moco mo ega pakkutanana. Magi na mega aroane nalebbirangi ko warkop e na iya ko bolana. Nasaba iya ko ki warkop e langsung itanai, "Pesan apa, Pak?" Iya ko ki bolana, "Keo pole, mau nappa ka, niru si wajo, keo ko lettu." Itu gaga koe. Serpi suamita baik-baik. Maka de to matoatta riolo, iya tu aroanewe tellu, A, I, U. Iya ko tulle passukkui, salama rumah tanggata. A, anrena, I, inungenna, U, ulunna. Apa lagi? A, anrena, makanan, jaga dia baik-baik. I, inungenna. Inungenna. U, ulunna. A, I, U. Nah, dua tu ulunna roanewe, ulunna yase siba ulunna yawa. Jagai ulunna yase aja nakakita-kita, jagai ulunna yawa aja nakatama-tama. Apa lagi? Magampang apa lah ko makiro. Makanya saya wasiatkan, jaga keluarga ta baik-baik, servis dia dengan baik. Ya ko meloki, de naceccaki lakkaita magampang, eppa paseng, nomoro siddi, ya ko mejo katantarai. Lokki yolona pintu ya, jamaki tabawi limanna. Cengari rupanna tabaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Apa tasuro jokka? Aga tapodangi ko jokkai, aja takkeda dada sayang, aja tapodangi. Deng, salamaki, utajengi tulisu, willodongengi. De napaja ningerrangi. Ya ko engkai pole lakkaitta, aja na mega pakkutanata. Ya ko tudangi, engka gaga nabawa tampeai. Nappa tasapu pali-palinna tapodangi, deng aga wakkibuarengngi, kopi, teh atau air putih. Yako makkeda air putih takkibuarengngi. Purai takkibuareng talengngi, nappa tasapu-sapu pali-palinna, tabaui sara'na atau isappurubammi sara'na, nappa ipodang, istirahatki jolo de wakkibuarengngi anre. Insya Allah tenang iyatu. Makkomoki ro ko lakkaitta, Bu. Pajaiwi. Ega. Itu aja kuncinya, Bu. Gaga rapang. Makanya saya wasiatkan ibu-ibu, tapi engka kuncinna. Eppa onrong aja tasalai lakkaitta. Yang pertama, narekko matekko ladde'i, tapalio ko poppatta, nappa tasapu ulunna. Itu mengobati kelelahan. Yang kedua, yako pura massempajang subuh atau sesudah sholat duhur, aja tamabela pole ko lakkaitta kongka ko bola. Sesudah sholat subuh aja tassu pole kamara e ko de tappermisi. Takeddi makkeda sayang, toka makkibuarengngi wae pella, yako makkeda aja na, aja tassu. Magai kemungkinan ada serangan fajar. Ah, ini. Paham ya? Yang ketiga, aja tasalai ko manre. Jangan jauh ketika dia makan. Onroki tudang okko tu tillau dongeng. Magai supaya tenangi atinna. Nangka makkunrai tuli nalampa lakkainna manre, itu su istri itu akan dikurangi keberkahan cintanya. Iya. Oh. Ega. Nah. Makanya saya wasiatkan jaga baik-baik. Tapi dalam ilmu hikmah, tajagaiwi. Aja na yolo messo lakkaitta ko manre. Usahakangi aja na yoloki messo, messopi lakkaitta nappaki messo. Supaya magai, cintanya tidak berkurang. Iya ko manreki, aja tabukai sumpatta idi makkunrai ko makkemaki. Mangunya itu tetap menutup bibir. Tidak sama laki-laki. Ya ko makkemaki itu ditutup begini. Jangan terbuka supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Tapaham mo? Iya tu timu riase'na makkunrai ko rapa iko manrei, namo iya tu timu riawana rapa to. Tapaham ni? Jangan biasakan mengambil makanan dengan melangkahi makanan, karena rezeki akan susah kita dapatkan. Iyanatu ampai makkeda tomatoa riolo pemmali yajjulekkai anrewe. Ya kongka manu nangka bale aja tapaliongi limatta. Makanya orang Bugis itu napakeangi baki supaya beradab bisa diputar. Ya kongka tau mala pakkanreang napaliwangi limanna, de nalai dalle e ko de nurusu. Tapi ya kokkoe mi yolona nala, tauwe murusukangi dallena. Jangan khawatir, Pak. Itu yang hikmahnya. Maega apa tu tau manre pades ka patoro e limanna. Ah, maccenne-cenne. Namo kalepa'na lorong manetto. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.